Bèk neupiké Teungku hanyut tu. Ilôn mak kon teugabong. Ilôn ayah kon teugabong, meunyoe tingkat bahasa, insya Allah mak. Bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Korea, bahasa Cina, bahasa India. Insya Allah mak, ék lôn kuasai. Tapi syarat, peugah haba jih ngon ureueng bisu. Ha? Am nyang ngon ureueng bisu peumeucéh droe Teungku. Ikamoe pih keumah. Ai teukeudi meusitrok keunoe awak bulèk. Awak bulèk bisu. Na jak tanyong bak droe, "What is your name?" Meusitrok keunoe bulèk bisu. Na jak tanyong bak droe, "Where you come from?" Hana paléng, "Oh, oh, oh, oh." Oh, ya, oh, peumeucéh lom droe pih keumah. Kamoe nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Lôn tanyong bak droeneuh, Mak. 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 Watèe lôn hôi mak neuseuôt, bèk meuhi that ureueng klo. Mak. Ha, ka mangat tadi. Na aneuk dara di sinan? Ha? Hana taturi lé aneuk dara uroe nyoe, taturi lé dara masa Belanda tu. Aneuk dara uroe nyoe ka meunoe, peue tapeugah mari mak, ijak sikula lah hana tempo. Sikula baru ijak lah hana tempo, taeu peurangui, taeu muka ai. Lagèe na umu sangka lhèe ploh limong thôn lapong. Pakon Teungku budak kèe lima ai labu bak muka. Muka, keupeue ka keunan. Kamoe nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Keumangat haba mak, keumangat punyueng lôn tuan deungoe. Lôn keuneuk tanyong mak bak droeneuh. Putra mak tujuan ijak keunoe malam nyoe? Oh, mak klo. Putra tujuan ijak keunoe malam nyoe? Neujak deungoe dakwah. Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Meunyoe keubiet-keubiet beutôi neujak deungoe dakwah, artinya droeneuh neuwoe teuk. Bila mana lheueh doa tabaca, lôn tuan woe dan droeneuh neuwoe sama-sama. Keunyoe meunan. Meunyoe teukeudi siat teuk mak meutuwah, di teungoh-teungoh ulôn tuan peugah haba, neubeudôh neujak woe, mangat neuturi lôn awak Matang Geulumpang Dua. Meunyoe bit neubeudôh teungoh-teungoh lôn tuan peugah haba, ngon plôk aqua nyoe lôn geuloa beukeunong bak teungkurak. Neubeudôh. Ha? Jeuet meunan dakwah malam nyoe? Jeuet meunan? Hana ilôn mak akai meunan. Adak neueu itam keumeunong. Itam-itam bak salak, walaupun itam ada ureueng galak. Itam jeuet tigam nyoe itam lagèe boh jamé kleng, tapi adak kleng meunoe ramé that wai inong keuriling. Ilôn keuneuk peugah mak adak itam lôn tuan, insya Allah até mak putéh glé. Oh, teukeudi droeneuh malam nyoe ék neuduek mak neuduek. Droeneuh ayah malam nyoe kadang han ék neuduek, neubeudôh jak woe. Lôn tuan mak hana beungèh-beungèh. Ék neudeungoe dakwah lôn neudeungoe. Han ék, silahkan neubeudôh jak woe. Teuma meunyoe droeneuh ureueng inong neukeuneuk jak woe, syarat jih mak neuwoe neupuwoe lakoe mak beuh. Heeh, lakoe droe, lakoe goe. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Sabab mak pakon lôn tuan tanyong lagèe meunan, karena uroe nyoe mayoritas ureueng jak bak dakwah na lhèe boh tipe mak. Nyang peurtama ureueng jak dakwah cuman jak kalon teungku. Cuman jak kalon teungku. Mungken droeneuh mulai padub uroe ka likot geupeugah pengumuman inoe dayah. Geupeugah pengumuman lé Abi geupeugah, pengumuman nyoe geutanyoe na tapeugah maulud, malam jih na tapeugah dakwah nyang akan geubicarakan langsung oleh Teungku Miswari dari Matang Geulumpang Dua. Droeneuh watèe neudeungoe nan Teungku Miswari dari Matang Geulumpang Dua, ureueng tan neuturi, neukalon lôn pih hantom, na tom neukalon lôn mah? Hana kan? Meuri that hana TV di rumoh. Biasa lôn mak lôn main filem ngon Amanda Manopo, Aris Loka gitu loh. Neutanyong droeneuh nyang toh lé Teungku Miswari nyan. Sang meunyoe meunurot takalon dari nan, Teungku Miswari nyan ureueng jih aya panyang. Meubrewok, meubulèe dada. Watèe neukalon malam nyoe mak Teungku Miswari, peureuseh lagèe tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuk dara seurentak iseuôt ha, na. Boh pane keucewa, cuman Teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Takalon meulikot, takalon meukeue hi Ali Budok. Bèk nyan tujuan mak. Kemudian jak dakwah bèk tujuan jak deungoe lucu. Hana bak ulôn tuan. Kemudian jak dakwah nyang keulhèe, tipe jak dakwah biasa geujak deungoe lagu. Meunyoe na lagu geuduek, meunyoe hana geujak woe. Nyoe mak bak ulôn tuan pih hana lagu. Pakon hana lagu, peue hanjeuet lagu. Insya Allah mak, meunyoe lagu kon meusaboh, saboh album keumah lôn kheun. Teuma lôn tuan malam nyoe hana lôn lagu mak, pakon? Karena Abi jauh-jauh hari geutelepon lôn tuan. Pertama geutelepon geulakèe lôn bak tanggai peue lhèe ka tuwoe lôn. Han teumpat lôn hadir lôn peugah kana undangan pat laén. Sehingga jeuet lôn hadir bak tanggai malam nyoe. Watée nyan geutelepon lôn lé Abi, neukheun lé Abi, "Teungku, na watée Teungku bak malam nyoe meunyoe ka hana malam jih?" "Insya Allah na." "Lam rangka peue lôn tanyong?" "Lam rangka dakwah Teungku, maulid bak kamoe." Geuundang lôn mak lé Abi geujak dakwah, kon geujak meulagu. Teuma droe na peureulée keu lagu? Peureulée. Nya, meunyoe peureulée keu lagu nyoe ka payah peugah bak panitia, yue peumeukleh amplop lagu ngon amplop dakwah. Keupeue ka keunan droe meunyoe keu masalah nyan keu baraya neukheun keu Teungku. Nyang teubayang di Teungku sit ulée geuh lam ulée sit péng. Hana ilôn mak, hana ilôn ayah. Ôm nyoe na geujok seudeukah lôn cok. Dalam pi nyoe babah balée bak dayah, rekan lôn tuan gurée nyan Teungku Abi, saboh neubeuet kamoe ateueh dayah. Cuma awai malém gobnyan. Hai dok meuntée lagée-lagée haba nyan. Hai gobnyan kana dayah-dayah geuhari. Lôn tuan mak lôn jak keunoe hana lôn harab mubacut pih keu seudeukah. Oh na geujok, alhamdulillah. Ôm nyoe teukeudi hana geujok, lôn preh. Kadang rumoh tuwoe ngon tu. Lakée dalam itu, lakée hana, hana mak. Oh na, alhamdulillah hana ka keuh lôn Allah hana masalah. Karena pakon ulôn tuan mak hana ulôn tuan seumiké keunan mubacut pih. Pakon nunggu karena kalau teupeu nyan kai piké lé panitia, jadi hana tuan lôn piké lé. Bukan syukur ka keunan. Hana deungoe lé agama. Bék tujuan jak deungoe lah. Bék tujuan mak jak deungoe lagu. Karena awak nyoe kon keudeh peugah mak, kon keudeh peugah ayah. Ureueng nyoe meunyoe bak lagu kon keudeh peugah. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu palu seureuta. Meunyoe bak dakwah leupah beurakan peugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhaba bak mublé-blé mata. Baru peurasa mamé lagoe irama lagu dangdut. Baru peurasa mamé lagoe irama lagu dangdut. Nyan ladôm deungoe pajoh ranub, i teupah ranub 200 ngon. Ka haba lagée plôh tutu nyang ka daptar. Hana lé mak nyan phon nyang teungoh kabeh. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe mak hana treb lôn tuan peugah haba. Ayah, teuleubeh dilée, teuleubeh awai mak ulôn tuan lakée meuáh. Karena keuadaan mak kureueng seuhat, lôn darah kureueng. Dipijuet badan darah kureueng lom. Pernah ulôn tuan dakwah sigoe daerah Sigli meusumpom mak ateueh panggong. Alhamdulillah, tapi ka lheueh baca doa. Meusumpom reubah lôn ateueh panggong. Lôn takot malam nyoe takot meusumpom lom inoe, man sigohlom meusumpom. Jauh-jauh hari mak ulôn tuan lakée meuáh. Bila mana siat kadang ulôn tuan peugah haba siat hana treb mak. Biôk mantong, ulôn tuan dong di hadapan droe, tingkat poh siteungoh lhée eunteuk tapiôh. Kan jeuet? Ha? Jeuet mak? Na pakat? Ék neuduek mak sampai poh teungoh lhée? Bit ék neuduek sampai poh teungoh lhée? Oh, duek droe keu satu poh 12 kualo. Hai droe sara neuduek peue nyang hai teuma. I meurumpok jeuet, kueh meurumpok ap. Idong nyoe meuiabah hana meurumpok uet. Bukan keupeue ka keunan. Kaum mak nyang meutuwah. Kaum ayah nyang mubahgia. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Malam nyoe tameusapat keunoe geutanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Ah, nyan peue Teungku? Ya, teuma mangat. Ya. Hana peugah-peugah. Ah, nyan kali jak, kali jak. Insya Allah, nyoe dumnoe ureueng, insya Allah. Insya Allah, nyoe dumnoe ureueng, tingkat 2 juta teungoh meurumpok. Meunyoe hana meurumpok 2 juta teungoh, bék kudeungoe lé babah neuh, nyang na carông neukheun pidi kriet, pidi kriet. Droe neuh ka uboe kriet, tan thée droe neuh kadang ladôm. Dari ujong ôk sampai ujong aki, boh, meuuboe ukuran kriet. Malam nyoe ka hana 2 juta teungoh, 2 juta beuna. Hah? Droe neuh ureueng inong nyang meuseudeukah hana meucéh péng. Meuseudeukah jih hana meucéh péng, adak subang-subang jih sineuk pasoe keunan. Taloe-taloe laku pasoe jih keunan mak, nyan nyang na tinggai laén bandum jih péng. Bak ureueng inong nyang tuha-tuha tapi beuh. Meunyoe bak ndara bèk, ndara teulai patu ila pada kui. Kalau ndara meunyoe apa dah. Ha, beugagah that na mak, beugagah that na seupôt nyan, gli di baju nyan, takot kan geujok nyan. Asai kana geucok. Pada doa ureueng nyoe hana, hana sekadar di jalan masa. Nyoe trok bak jalan masjid kan dia. Ha, beugagah that, nyoe pada kontrol, nyoe kontrol dulu, nyoe kontrol. Bak ureueng agam mana kena? Ha. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Buka. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Nani wali aku. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal Mi'raj. Ha, mubuet. Peubuet Isra Mi'raj watèe nyoe, lé tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peubuet Isra Mi'raj, haram jan-jan deh, teungoh-teungoh buleuen Maulud. Hana siap lom deungoe dakwah, ya. Ka siap peue lom? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Lahé Nabi. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Buka. Nyoe aneuk miet beuet di sinoe mandum. Inoe jak beuet nyoe. Awak droe keunoe ka jak beuet. Ka bencong. Peue tanyoe ureueng muda. Tinggi keunoe tiga. Na jak beuet mandum? Na jak beuet? Alhamdulillah. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Tho na Nabi nyang malam nyoe tanyoe peurayeuk? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Peue tanggai dan peue buleuen neuk lahé Nabi? Kita oh tiga beraya tu. Peue tanggai dan peue buleuen lahé Nabi? Tanggai 12 Rabiul Awal. Peue tanggai dan peue buleuen wafeuet Nabi? Hei! Hana jak beuet. Lahé ka meujan, wafeuet peue tanggai? Ha? Tanggai nyoe? Nyan ka paloe. Nyoe tiep rata sagoe lôn jak dakwah lôn teumanyong nyoe peurtanyaan cukup jai teumpat nyang hana jawaban. Peue tanggai nyoe? Ha? Nyan, ya, ka hana meujan. Lahé Nabi tanggai 12 Rabiul Awal. Peue uroe? Uroe nyan peue Seulasa ko. Ka lheueh lôn geukheun lagu Teungku bunoe lahé Nabi uroe Seulasa-nyan. Peue uroe neuk Seulasa-nyan nyan uroe Senin. Lahé Nabi uroe Senin. Tanggai 12 Rabiul Awal. Wafeuet Nabi juga bak uroe Senin, tanggai 12 Rabiul Awal. Lahé dan wafeuet Nabi pada hari yang sama, pada tanggal yang sama. Ka meujan? Ka meujan? Meunyoe ka, beuet jaroe tandeueng tameudoa teuh. Ka abéh dakwah. Ha? Ka abéh. Lahé Nabi ka meujan, wafeuet ka meujan, ka abéh. Peue peurah lom? Tawoe jinoe. Ha? Bèk ilèe. Bukan. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, mak. Keunan kalon tiga, mak. Perhatikan ke papan tulis keunan ni. Hai. Hai. Ciri-ciri kalon tiga keunoe watèe peuntas nyoe, mak meutuwah. Bahkan malam nyoe sampai keujadian lagèe meunoe, sampai trok ujong-ujong malèe mak ho geuhias. Luar biasa, antusias ureueng gampông Alu Bukét. Antusias santriwan santriwati nyang na di Alu Bukét. Antusias aneuk muda, ureueng tuha, syiek putéh, tuha muda, nyang agam, nyang inong, nyang dara, nyang muda, nyang tuha, nyang kumbon, nyang putéh, nyang itam, sehingga malam nyoe terlaksana acara luar biasa, mak meutuwah. Ci kalon teuga keunoe, mak. Nyoe panggong dipeugöt lé aneuk muda, panggong dipeugöt lé aneuk dayah. Karena antusias antara ureueng syiek ngon aneuk muda, antara ureueng tuha ngon aneuk muda, antara santri ngon ureueng syiek, ka sapeue kheun, sapeue pakat, sang seuneusat meudoa. Sehingga malam nyoe mak neukalon keudroe neuh. Pentas luar biasa ipeugöt lé aneuk muda. Pentas luar biasa ipeugöt lé aneuk santri nyang na sinoe. Ci kalon teuga, mak. Lihat. Dihiasi dengan lampu yang berkedap-kedip. Juga di sana dihiasi dengan bunga yang bermacam ragam. Blah deh, biar salah nyan nan bungong jamis janda miskin. Blah noe sang nyoe jaka janda kaya. Teungoh kalon-kalon, teungoh lôn breng-breng, bungong jabol janda bolong pat. Atau uroe nyoe nan bak bungong macam untuk mak perawat ding-ding nan bak bungong. Neuci kalon teuga mak, layaknya watèe takalon sang seolah-olah pelaminan. Na dihiasi dengan kursi yang luar biasa lom. Lagèe kursi Meuntroe Malem Mahmud. Teuma lôn tanyong nyoe kursi nyoe malam nyoe untuk peue nyoe? Untuk kalon-kalon kehiasan panggong atau untuk duek? Ha? Nyoe nyang ka geupeusiap kursi nyoe untuk peue? Untuk duek. Bèk weueh até panitia. Bèk hana mangat ka lheueh geupeusedia hana ureueng tuan duek, maka lôn peutrok syarat. Lôn duek. Ya, kan? Kan lagèe Meuntroe Malem Mahmud deh. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Nyoe karena ka sapeue kheun antara aneuk muda ngon ureueng tuha. Seandai jih malam nyoe mak, malam nyoe ayah. Antara santriwan, antara santriwati ngon ureuëng chik dan ngon gurée, hana sapeue kheun. Antara aneuk muda ngon ureuëng tuha hana sapeue kheun, sunggoh lôn yakin malam nyoe han teulaksana acara lagée meunoe rupa. Seandai jih nyoe pun tapeuleueh malam nyoe bak ureuëng tuha. Tapeuleueh bak ureuëng tuha gampông, miseu contoh. Lôn yakin sampoe 'oh malam nyoe mantong lam keuadaan geurok-rok tenda. Pakon lam keuadaan geurok-rok tenda, ureuëng tuha leumoh. Sunggoh meunyoe 'oh tingkat uroe nyoe tapeuleueh bak ureuëng nyan, mantong lam keuadaan geupeugah-peugah panggong. Lheueh han lheueh. Meunan cit nyoe pun tapeuleueh bak aneuk muda. Han harôh keu ureuëng tuha. Han harôh ureuëng tuha jih na. Lôn yakin sampoe 'oh malam nyoe, 'oh tingkat nyoe watée, mantong cit lam keuadaan ipeugah panggong. Pakon meunan kupeugah? Karena aneuk muda biasa jih egois. Aneuk muda bagaih beungéh. Miseu contoh nyoe tapeuleueh buet nyoe bak aneuk muda tok-tok mak. Ijak sidroe aneuk muda ikheun, "Hai, nyan bungong nyan bèk inan kapeuduek, hana göt, lah deh." Ijak aneuk muda sidroe teuk, "Hana göt, lah deh, lah na. Nyan lampu nyan bèk inan kalat, ideh cong u. Hana göt ideh, inoe." Ijak aneuk muda sidroe teuk, "Inoe hana göt, ideh hana göt, kacok peungoh-peungoh ka tipak lam peugah tadi." Aneuk muda biasa egois, bagaih beungéh. Maka malam nyoe karena ka sapeue kheun sapeue pakat, sang seuleusat meudoa, sehingga teulaksana acara lagée meunoe. Maka tanyoe ureuëng tuha, ureuëng tuha di gampông, sigoe-goe meunyoe teukeudi na rapat lam gampông, na rapat lam meunasah, nyoe haba aneuk muda payah deungoe dulu. Karena na haba nyang peureulée mungken kadang beutôi bak aneuk muda. Iya, aneuk muda memang ka wajéb jideungoe haba ureuëng tuha. Meunan cit droeneuh mak. Peureulée droeneuh bri deungoe haba lé aneuk. Peureulée droeneuh ayah bri deungoe haba lé aneuk. Kadang tanyoe mak egois. Kadang tanyoe ayah egois. Tanyoe peureulée deungoe haba lé aneuk, tapi tanyoe kadang han tatem deungoe haba aneuk. Nyoe meuramah mak. Bèk tanyoe peureulée bri deungoe haba lé aneuk, seudangkan tanyoe han tatem deungoe haba aneuk. Meuramah. Tacontoh, Teungku, tacontoh. Hayya 'alas shalah. Azan meunasah. Ikheun lé aneuk, "Mak, bèk lé lam geurupoh iték. Ka geuazan." Hayya 'alas shalah. Ayah, bèk lé bak weue leumo. Ka geuazan. Sang meunasah droe leumo. Bèk ladôm yah, ladôm mak, watèe saát na aneuk ipeuingat lagèe meunan, geutumpang keu ié geukheun bak sinyak. Hai! Mirah mantong ka teupeu peuingat lôn, ku geudham bak garéh maté keu tu. Hanjeuet mak, hanjeuet. Hanjeuet mak. Payah tadeungoe, tagusok dada, takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, hana rugoe, ya Allah, aneuk lé jak u balèe. Hana rugoe, ya Allah, aneuk lé jak u dayah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn teulat lôn seumayang ka jiteupeue peuingat lé aneuk." Neucapkan mak, neukheun mak, "Alhamdulillah." Karena meunyoe seandai jih nyoe buet mak han tadeungoe, meuramah. Jameun pernah keujadian meunoe mak. Neupeugah keujadian nyoe lé, keulahé Nabi untuk rara suboh neupeugah. Pernah keujadian meunoe mak, saboh siuroe. Na saboh rumoh mak, na aneuk lhèe droe. Yah ngon mak ilèe rumoh nyan. Aneuk nyang peurtama mak inong. Hana deungoe lé nyoe. Aneuk nyang peurtama inong. Ijak sikula glah 3 SMA. Aneuk nyang keudua mak inong lom. Ijak sikula glah 2 SMP. SMP bahasa Aceh, SMP bahasa Indonesia. Aneuk nyang keulhèe mak agam, tuleuet. Ya agam nyang tuleuet ijak sikula glah 5 SD. Saboh siuroe mak aneuk nyang tuha nyang glah 3 SMA nyoe geujak u dayah. Ijih tinggai lam dayah. Sikula na beuet na, contoh. Ateueh nama ka trok u dayah? Ateueh nama ka trok u dayah? Sabe-sabe lam keuadaan masruk. Ateueh nama ka trok u dayah ka masruk. Ateueh nama ka trok u dayah ka teumamong. Nyoe basa tanyoe mak. Ateueh nama ka trok u dayah ka tamong jén. Saboh siuroe geutelepon lé gurèe. Contoh inoe geutelepon lé abi. "Ayah, neujak cok sinyak na ayah. Nyoe dara droeneuh ayah ka sakét nyoe. Ka teumamong jén, cok lé puwoe." Geubeudôh yah geujak cok. Meunan trok u dayah geucok sinyak geupuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak meutuwah aneuk lam dara nyoe kon puléh, tapi meutamah sakét, meutamah meupancot-pancot. Saboh siuroe geukheun lé mak bak ayah, "Hai ayah, kon jak sikalon lé dukon-dukon blah nan gampông. Kadang soe tu'oh lam nan gampông na dukon-dukon ramal. Ijak lom." Dukon ramal contoh. Nanti takot-takot na dukon ramal inoe, geutakat lom, bapa lom, geudong matang lom. Nyoe contoh, contoh. Geujak ayah, geujak mita di dukon. Meunan trok u rumoh dukon, mak geujak dukon keudéh rumoh, geujak sumbo aneuk geujak. "Hai dukon, peue hana teu'oh lé droeneuh? Lagèe awak nyoe meukat ubat di laén sukon. Na tom na ureueng meukat ubat? Na tom na ureueng meukat ubat. Nyang watèe awak meukat ubat nyan ijak bak lapangan, iceue garéh ngon gapu biasa, keunan. Watèe ka iceue garéh ngon gapu, meuhôi di ureueng. He? Yang jauh mari mendekat, yang dekat mari merapat, ya. Biar langsung ini dia punya hari. Saya permainkan ini dia permainan. Itu dia punya tali, ambilkan itu dia punya pisau, ambilkan itu dia punya kelambu, ikatkan itu dia punya manusia. Biar langsung serabah dia punya bentuk, biar langsung serabah dia punya leher. Satu, dua. Na tom neukalon, mak? Na tom neukalon? Ai, nyang bèk neutanyong bak lôn, peue ileumèe ipakèk, Allahu a'lam. Nyang lôn peugah dukon nyoe, mak, meunan sikureueng, beusikureueng meunan. Nyang na jeulaih bak bismillah sagai bak phôn. Bak bismillah sagai na jeulaih bak phôn, lheueh nyan hana meudeupu piné lé putra ka geubaca. Jan di timu, jan di barat, jan di baroh, jan di puna. Ka treun keunoe ka bantu kèe. Rab sikhan uroe geutunggu dara nyoe, mak, jangankan ipakoe, meuipeupue hana. Hai lé geuteumiké dukon geulakèe jih geubeudôh jak woe. Geukheun bak ayah, hana cara ayah. Raya jén jih ngon jén lôn. Beudôh dukon, beudôh jak woe. Meunan geuwoe dukon kheun mak bak ayah, "Hai mak, hai ayah. Kiban cara ilèe dara nyoe?" Meunyoe meunan neutiak kalon teungku-teungku, neutiak kalon gurèe-gurèe, kadang soe-soe mustajab doa gurèe puléh. Udah beudôh mak, beudôh yah, geujak mita teuk gurèe. Geujak mita teungku. Meunan trok teungku rumoh mak, "Hai kamoe teungku, meunyoe na ureueng jak eu." Nyoe bagian nyan, ya, meunyoe jeuet meuhafai ayat-ayat kursi, ya, ngon ayat kursi lah. Meuseu ngon ayat kursi hai patéh, ya, ngon ayat meja ju dah. Beuteubat-bat barô, insya Allah, ka ipo keudroe nyan teuh. Rupa jih hai mak rab sikhan juh geubaca Quran lé teungku. Rab 30 juh ka geubaca Quran lé teungku, hana meuipeupue, hana meuipakoe pih. Udah hai teumiké lé teungku, geubeudôh lakèe idin, ya Allah. Hana trép keumudian kheun lom lé mak bak ayah, kiban cara ayah? Sinyak ka lheueh jak eu dukon hana puléh, bak teungku pih hana mustajab, kiban cara? Iseuôt adoe nyang agam nyang kulét bunoe keunan, nyang lah limong éh seudeuh. Iseuôt jih bak mak ikheun, "Hai mak, neubi bah urusan lôn sigoe." Kheun lé mak, "Bèk bak lôn ka lakèe, keudéh bak ayah kajak." Ijak jih bak ayah, "Ayah, neubi bah urusan lôn sigoe ayah." Geuseuôt ayah, "Hai gam, ka ka-eu a deungon sakét, ka peugah nyoe, ka peugah nyoe, kutampang ada igoe keu." "Ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Seuôt mak, "Ikan ijok tu keudéh. Soe teuoh kadang tu nyang tamah puléh ka tamah sakét." Aduh dah geukheun lé ayah, "Ah, boci, boci, boci." Meunyoe mak leubeh kureueng iduek andoh nyoe. Iduek ikeue kak ai. Nyoe mulai iduek. Ban ka iduek ikeue kak ai. Meuibaca tu. Ipeugah jaroe leubeh kureueng meunoe mak. Payah praktek. Mangat jaweueb. Iduek nyang meutuwah nyoe iduek ikeue ai ibaca tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh ya, ka baca bismillah kau. Slow bèk gabuk, tenang itu, nanti nanti mana mana. Baca lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe kau. Ka kupeugah bèk gabuk droeneuh, i mantong alah. Nyoe doa-doa gob ka dua. Tiga ibaca lom keulhèe goe mak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Meunan ipruh, meunan ipeupilah jaroe mak. Lam seukutika mupok-pok mak, langsong gadôh di jeuem tuan, gadôh. Musoh-soh itu gadôh yoi. Meurumpok ngon di bak jalan watèe woe di jeuem tuan nyoe, meurumpok ngon di jalan ngon. Ha. Bunoe dukon raman jak u rumoh. Geutumbok lé dukon raman meuka pupue meuka pakoe tan. Meuyo keutan. Han meumadang ngon dukon raman geujak gurèe geujak teungku, geujak tumbôi teungku. Meuhia keutan meuka pakoe tan. Ngon aneuk manyak barô gah limong éh seudeuh ijak. Barô nyan doa ya puai. Barô nyan doa ipruh ka plueng soh-soh keuh. Ijeuôt lé jeuem nyoe kiban bèk kuplueng. Kiban cara kudong lom, doa makan ibaca, ilakèe pajoh ku. Ban saboh nyan ka kujak-jak, ban saboh nyan ka kulôk-lôk lam manusia. Goh pernah lom na lakèe pajoh lôn. Iya lôn manyak nyan lôn lakèe pajoh, kudong lom. Ya lôn keuneuk peugah putra ma. Ya lôn keuneuk peugah putra. Tiga-tiga tanyoe peureulèe deungoe haba a. Tiga-tiga tanyoe peureulèe deungoe haba a. Aneuk kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia. Maka, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, geutanyoe taduek siat sijenak watèe. Droe-droe neuh mak, droe-droe neuh ayah. Nyoe malam nyoe mak neuduek, droe neuh malam nyoe ayah neuduek bak teumpat nyang sangat mulia mak. Pakon lôn peugah mulia? Walau rumoh droeneuh mungken droeneuh nyang neuéh. Rumoh droeneuh raya meutingkat. Rumoh droeneuh mak meuaté. Neuéh mak di ateueh spring bed. Luar biasa lagak. Droeneuh mak i rumoh na neumanoe deungon, peue ikheun, shower. Shower atau lain sebagainya. Tapi beuneuyakin mak meutuwah, nyoe bak duek droeneuh malam nyoe. Walau neukalon lagée meunoe keuadaan, nyoe lagée meunoe neueu rumoh gurée, neueu rumoh teungku, walau lagée meunoe neueu teumpat mak meutuwah, tapi teumpat duek droeneuh malam nyoe teumbôh sampoe trok bak langét nyang keutujoh. Soe teumimbak dana? Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, duek droeneuh bak saboh teumpat nyang sangat mulia, nyang neupeunan lé Rasulullah neupeugah, nyoe teumpat ibarat lagée laksana keubon syeuruga. Maka malam nyoe mak, malam nyoe ayah, droeneuh ka beurada di teungoh-teungoh keubon syeuruga. Droeneuh malam nyoe mak ka neusapat neumeurayeuk, neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Na neumeukanuri bunoe uroe? Na neumeukanuri mak? Alhamdulillah, keu soe mak neumeukanuri? Keu soe mak neumeukanuri? Keu Nabi. Cukôp göt akai ureuëng Alue Bukét. Keu Nabi geumeukanuri. Na geujak mak Nabi bak khanuri droeneuh? Ha? Keu soe cit nyang tameukanuri? Keu ureuëng gampông. Keu soe tameukanuri? Keu aneuëk yatim. Keu soe tameukanuri? Keu fakir miskin. Keu soe tameukanuri? Keu aneuëk-aneuëk dayah. Deungon cara lé geutanyoe tameukanuri, tameuseudeukah, taharab syafaat singoh di yaumil qiyamah bak Nabi Muhammad. Malam nyoe mak seucara droeneuh hana neusangka-sangka. Malam nyoe ayah seucara droeneuh hana neuduga-duga. Lôn cilok sigoe saboh kitab mak neupeugah lam kitab I'anatut Talibin. Jilid 3 hana salah, meutuléh dalam saboh kitab nyan mak meutuwah. Riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani. Peue neukheun, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wasy syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue neukheun lé Rasulullah, mak, peue neupeugah Nabi, soe sibarang kasoe nyang item meusapat bak teumpat untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Tujuan tanyoe meusapat malam nyoe, geuseudiakan teumpat lé gurée, geuseudiakan minuman lé gurée, na geubi makanan dan na geubi minuman. Malam nyoe tanyoe ka tameusapat mak meutuwah, hana tujuan laén melainkan geutanyoe mita ridha Allah. Hana tujuan laén melainkan geutanyoe mita syafaat Nabi. Sehingga duek droeneuh malam nyoe, meusapat droeneuh malam nyoe mak, meusapat droeneuh malam nyoe ayah, hana Allah peusia-sia. Karena lam hadis nyan neupeugah lé Rasulullah, singoh, "Ba'atsahullahu yaumal qiyamah." Geubangkét geutanyoe ayah, geubangkét geutanyoe mak, singoh lam blang padang mahsyar bersama para nabi-nabi Allah. Singoh mak lam blang padang mahsyar. Neucerita mak keu blang padang mahsyar ilée bacut jeuet mak. Tanyoe singoh beurada dalam blang padang mahsyar mak. Keuadaan geutanyoe singoh mak tajak di ateueh tanoh gakui. Luar biasa dahsyat mak su'um singoh lam blang padang mahsyar. Meunurot lam saboh riwayat neupeugah, meunurot lam saboh riwayat neupeugah mak ayah nyang mubahgia. Kala tanyoe singoh beurada dalam blang padang mahsyar mak, di ateueh ulée geutanyoe mak na saboh mata uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Dumna toe mak mata uroe di ateueh ulée geutanyoe, meunurot lam saboh riwayat neupeugah, mata uroe nyang na di ateueh ulée geutanyoe, mata uroe nyang na di ateueh teunggurak geutanyoe, trok taceuet ngon tungkat nyang na di masjid. Lam saboh riwayat nyang laén neupeugah, mata uroe singoh nyang na lam blang padang mahsyar, mata uroe singoh nyang na di ateueh teungkurak geutanyoe, mak meutuwah, jarak jih sijeungkai deungon ulée geutanyoe. Luar biasa su'um, luar biasa dahsyat mak meutuwah. Anco sang kuleuen, beukah sang asoe, kala watée nyan mak meutuwah, ureuëng gampông Alue Bukét beurada di alam nyang di mana bak watée saát nyan geutanyoe beurada di blang padang mahsyar. Kala watée saát nyan ureuëng gampông Alue Bukét bandum-bandum ka meusapat di sinan. Na nyang ladôm plueng u barôh, na nyang ladôm tajong u tunong, na nyang ladôm keudeh u barôh, na u timu, na kadang ladôm keudeh u barat. Kala watée saát nyan manusia, ada yang arah ke barat, ada yang arah ke timur. Tidak tahu ke mana arah yang mereka mesti tuju. Padahai watée saát nyan, tanyoe mak, tanyoe ayah ka beurada di teungoh-teungoh blang padang mahsyar, di teungoh geutanyoe, di sampéng geutanyoe, Nabi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai di sampéng geutanyoe ayah, singoh lam blang padang mahsyar, ka na Nabi. Pakon na Nabi sampéng geutanyoe? Karena malam nyoe, karena uroe nyoe, roh droeneuh ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé na. Karena roh malam nyoe droeneuh ureuëng nyang meusapat untuk neumita syafaat Nabi. Kala singoh lam blang padang mahsyar, droeneuh na di geuniréng Rasulullah. Bahkan lam hadis nyan neupeugah tanyoe singoh na di sampéng para aulia Allah. Tanyoe ayah hana taturi. Geutanyoe mungkin singoh juga akan berada di sampéng para alim ulama Allah. Tanyoe mak, lakée meu'ah, kadang Abu Panton almarhum mak meutuwah ka neuwoe bak Allah, beuluwah kubu. Droeneuh mak kadang ladôm Abu Panton gohlom pernah bertatap muka. Droeneuh mak kadang Abu Panton neukalon-kalon cuman bak foto. Droeneuh ayah kadang mungkin Abu Ibrahim Waila neukalon-kalon bak gamba, bertatap muka belum pernah. Droeneuh ayah neuturi Abuya Muda Wali, cuman neukalon bak gamba, gohlom pernah bertatap muka, goh pernah neumeuudeb sajan gét nyan. Tapi teungoh lam padang mahsyar mak meutuwah, ngon beureukat tanyoe roh ureuëng malam nyoe neumeusapat mak meupeurayeuk uroe lahé Nabi. Teungoh lam padang mahsyar geupeusapat tanyoe deungon para alim ulama Allah. Teungoh lam padang mahsyar mak ayah mubahgia, tanyoe geupeusapat deungon aulia Allah. Subhanallah mak, luar biasa dahsyat ngon beureukat tanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Maka mak meutuwah ayah mubahgia, nyang sayang, nyang cukup that sayang mak meutuwah, nyang cukup that seudeh geutanyoe. Putra mak putra ayah, kala singoh watée tanyoe beurada lam padang mahsyar, watée kala singoh geutanyoe ka na i sampéng Rasulullah mak meutuwah, ka na i sampéng Nabi ayah nyang mubahgia, nyang cukup sayang, nyang cukup weueh mak meutuwah. Watée saát nyan Nabi ka neuhôi geutanyoe, watée saát nyan Nabi ka neupanggil geutanyoe deungon seubutan panggilan, "Ummati,